Pob peth ymhell ac agos sy'n dangos Duw i'r byd. Ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Efe a wnaeth y seren yn ddisglair yn y nen. Efe a wnaeth y ddeilen yn wyrddlas ar y pren. Ar ei drugareddau yr ydym oll yn byw. Gan hynny, dewch a llawenhewch, cans da yw Duw. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r gwasanaeth. Mae bellach yn dymor cynhaeaf a'r cerdded diolchgarwch yn ei hanterth yma yn Sir Gâr. Gadewch i ni gadw hynny mewn cof felly wrth i ni addoli gyda'n gilydd y bore yma. Croeso cynnes i bob yr un ohonoch chi. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw, a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwanegol i chwi. Halelwia, halelwia. Ceisiwch yn gyntaf deyrnas ein Duw, a'i gyfiawnder ef, a'r pethau hyn yn ychwanegol i chwi. Halelwia, halelwia. Haleluia, haleluia. Meddai rhywun o'r dyrfa wrtho, Athro, dywed wrth fy mrawd am roi i mi fy nghyfran o'm hetifeddiaeth. Ond meddai ef wrtho, Ddyn, pwy a'n penododd i yn farnwr neu yn gymrodeddwr rhyngoch? A dywedodd wrthynt, Gofalwch am gadw rhag trachwant o bob math, oherwydd, er cymaint i gyfoeth, nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei feddiannau. Ac adroddodd ddameg wrthynt. Yr oedd tŷ rhyw ŵr cyfoethog wedi dwyn cnwd da. A dechreuodd feddwl a dweud wrtho'i hun, Beth a wnaf fi, oherwydd nid oes gennyf unman i gasglu fy nghnydau iddo? Ac meddai, Dyma beth a wnaf i. Tynnaf fy sguboriau i lawr, ac adeiladu rhai mwy, a chasglaf yno fy holl ŷd a'm heiddo. Yna dwedaf wrtho fy hun, Ddyn, y mae gennyt stôr o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer. Gorffwys, bwyta, yf, bydd lawen. Ond meddai Duw wrtho, Yr ynfytyn, heno y mynnir dy einioes yn ôl gennyt, a phwy gaiff y pethau a baratoaist? Felly y bydd hi ar y rhai sy'n casglu trysor iddynt eu hunain, a heb fod yn gyfoethog ger bron Duw. Molwch ef. Plentyn bach a nwyfus llon, heb un gofid dan dy fron, llawn o gariad a mwynhad, Duw a'th wnaeth dy Dduw a'th Dad. Byth ni phaid ei ofal ef, byth ni hyn o brenin ef, a phan ddil dy oes i ben, cartref gein y wynfa wen. Yn ôl chwedl gyfarwydd, fe anfonwyd dau angel i lawr o'r nefoedd rhywdro i gasglu ynghyd weddïau bobl y ddaear. Oedd un ohonyn nhw i gasglu deisyfiadau a'r llall eu diolchiadau. Daeth y naill yn ôl i'r nefoedd a'i fasged yn orlawn, tra oedd y basged y llall bron a bod yn wag. Mae'r stori, er ei bod hi'n hen, yn adlewyrchiad cywir ond trist o'r natur ddynol, yn dyw hi? Onid yw'n deisyfiadau ni 100,000 mwy na'n diolchiadau ni? Yn aml iawn mae basged ein diolchiadau ni yn wacach o lawer na basged ein deisyfiadau ni. Mae'n hydre arnon ni unwaith eto, tymor y gwyliau diolchgarwch. A dyma gyfle arall i ddiolch o'r newydd am y gofal a fu droson ni, y fraint o flasu'r tymhorau yn eu tro er sicrhau cynhaeaf torieithog. Fe ddaw gerwinder rhewynt y gaeaf i lanhau a pharatoi'r tir. Haul a chawodydd y gwanwyn i ymgyprys i ddenu tyfiant. Yr haf hir felyn tesog i aeddfedu'r cynnyrch. Ac yna fe ddaw'r hydre, yn ei dro, i gynaeafu ac i gasglu ynghyd. Ond yw hi'n rhyfeddol? Rhythm perffaith natur gyda'r tymhorau'n ddibynnol ar ei gilydd, a chan bob un ei swyddogaeth. A fel 'na mae gyda ni fel bobl hefyd dwi'n credu. Mae'r naill ohonon ni'n ddibynnol ar y llall. Ac o gymryd hynny mewn ystyriaeth, mae rhaid i ni felly ymddwyn yn gyfrifol gan gadw bobl eraill mewn cof drwy'r amser. Y rhai sydd ddim yn mwynhau'r un bendithion â ni. Y rhai sydd ddim yn mwynhau'r un diogelwch â ni, sydd ddim yn cael yr un cyfleoedd â ni. Ac nid yn unig y rheini sydd yn byw mewn gwledydd pell, ond rheini sydd yn ein hardaloedd ni hefyd. Tybed ydych chi, fel ninne, fel gofalaeth, yn cyflwyno rhoddion i'r banc bwyd, fyddwn ni'n gwneud hynny yn ein cerdded diolchgarwch ni, i gwrdd â'r angen ar ein stepyn drws ni. Ac mae yna duedd ynon ni edrych allan rhy bell ambell waith, yn does e? Wel, i ni'n troi at un o ddamhegion yr Arglwydd Iesu y bore yma, dameg yr anfytyn cyfoethog. A mae'r ddameg honno'n dweutho ni nad, nad yw ardderchogrwydd bywir yn cael ei fesur yn ôl y pethau ni'n ei meddiannu. Ac er ein bod ni yn llenwi'n ysguboriau hyd yr ymylon, i ni'n llenwi bywyd, ac er bod ni'n helaethu'r ysguboriau hynny hefyd, fe ddylswn ni fod yn gwybod taw dros dro i ni ar y ddaear hon. Er hyn, fe gyfrifir ein hymdrechion ar y ddaear gan hunanoldeb ac i ni yn anghofio bryd i'w gilydd am y bobl hynny sydd mewn angen yn ein byd ni. Yr ynfytyn, meddai Iesu yn y ddameg, heno y mynnwn dy einioes yn ôl gennyt, a phwy gaiff y pethau a baratoaist? Mi roedd hi'n hen arfer, falle bod chi wrthi o hyd wrth gwrs, yn ystod y hydre, casglu ffrwythau a llysiau, a'u cadw nhw wedyn ar gyfer y cynhaea. A wi yn credu bod hi'n ddyletswydd arnon ni, chi'n bod. Yn ein hoes faterol a digol hunanol ni, mae'n bywydau ni'n cael eu llethu gan hysbysebion di-rif, yn trio'n perswadio ni mai pentyrru meddiannau yw'r unig ffordd i fywyd dedwydd. Fe glywes i rywun yn dweud peth amser yn ôl, melltith mwyaf ein gwareiddiad o bosibl yw'r ysfa 'ma am gyfoeth trwy'r amser. Fe aeth moethau ddoe yn angenrheidiau heddi. Ac onid oes angen dybryd am symlrwydd newydd yn ein bywydau cymdeithasol ni, gan roi pwyslais nid ar nifer y pethau i ni'n meddiannu, ond ar werth yr un peth sydd yn ein meddiannu ni. Deuwn heb roddion mawr i'w cynnig, pobl gyffredin ydym. Rhai yn fwy dawnus na'i gilydd, rhai yn mwy o allu i garu, rhai yn mwy o angen cariad. Cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi, meddai Iesu, wrth ei ddisgyblion, wrth gwrs. Ac wedi iddo olchi traed yn o'r ystafell, fe ddywedodd wrthyn nhw, Am hynny, os fi yw'r arglwydd ac athro sydd wedi golchi'ch trad chi, fe ddylech chithe olchi trad eich gilydd hefyd. Oherwydd wi wedi rhoi esiampl i chi. Gwnewch chi fel yr ydw i wedi gwneud. I ni'n casglu'n ddiolchgar brofiadau amrywiol bywyd, y melys a'r chwerw. I ni ni'n defnyddio nhw i'n haddysgu ni i ymdeimlo ag anghenion pobl eraill. Codi pontydd yw un o'n cyfrifoldebau ni, yndyfe? Pontydd i gyrchu rhywrai o ddiflastod unigrwydd ac eraill o gaethiwed. Nid oes gan Grist dwylo ond ein dwylo ni i wneuthur i waith yn awr. Nid oes ganddo draed ond yr eiddon ni i fynd ar ei neges fawr. Tafod ni fedd, ond ein tafod ni, i sôn am rinwedd i waed. Na breichiau chwaith, ond ein breichiau ni i ddwyn y byd at ei draed. Gweddïwn. O Dduw ein Tad a'n Harglwydd, diolchwn i ti am y cyfan a greaist ac am y cyfan a gyfrenaist i ni dy blant. Yr wyt wedi llenwi'n bywyd â phrydferthwch a daioni, ac wedi'n hamgylchynu â phethau hardd a defnyddiol. Diolchwn i ti heddi am dy gread, am odidogrwydd y byd o'n cwmpas, am ogoniant y bryniau a'r dyffrynnoedd, yr afonydd a'r moroedd, y meysydd a'r blode. Yn ysblander a chyfoeth dy greadigaeth fe welwn ni dystiolaeth i ryfeddod dy waith yn ein cynnal, yn ein cadw, ac yn ein cyfoethogi. Diolchwn i ti am dy ofal tadol, am gynhaliaeth a bendithion bywyd beunyddiol, am iechyd a nerth, am serchiadau a chyfeillgarwch. Yn holl fendithion bywyd yr wyt yn rhoi i ni lawenydd, ac yn nhreialon bywyd yr wyt yn ein dysgu bwyso arnat ti. Diolchwn i ti am dy arweiniad, am dy ffyddlondeb i ni bob amser, am i ti ein harwain a'n nerthu ar lwybrau bywyd, am i ti fod yn oleuni i ni ym mhob tywyllwch, ac yn gynhaliaeth ym mhob argyfwng. Mewn hawddfyd ac adfyd, Fe fuost di wrth law bob amser i'n harwen a'm hymgeleddu. Diolchwn i ti am fendithion yr Efengyl, am dy gariad mawr yn Iesu Grist, am bob mesur o'th wirionedd a ddysgaist i ni, am foddion gras a chymdeithas dy bobl, am faddeuant pechode ac am obaith gogoniant. Fe rhoddais i ni'r bendithion di-ri fedi hyn i wneud ein dyddie'n hardd ac yn llawen. Helpa ni Arglwydd i ymateb gyda diolchgarwch sy'n i fynegi'i hun nid mewn geiriau'n unig, ond mewn ymgysegriad llwyrach i ti ac i waith dy deyrnas. Cyflwynwn i ti y rhai sy'n ei chael hi'n anodd diolch heddi. Y rhai sy'n amau dy ragluniaeth a'th ofal di. Y rhai sydd mewn adfyd a thrallod, mewn galar a thristwch, mewn afiechyd a llesgedd, mewn unigrwydd ac anobaith. Clyw ein hymbiliau ar ei rhan, a gwna ninne bob amser yn fwy diolchgar am ein dedwyddwch, ein iechyd, a'n holl roddion di i ni. Fe gyflwynwn ni'r weddi hon yn enw ein Harglwydd a'n Gwaredwr Iesu Grist, rhodd yr holl roddion a bendith yr holl fendithion. A'r hwn a ddysgod i ddisgyblion i weddïo drwy ddweud, Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.